আৰু এটা কপি আছে। হৈছেনে? কেমেৰা হে দেখে, ওলাইছে। সবে ওলাইছে, সবে ওলাইছে। সব ওলাইছে। এই নিৰ্মল লাংথাচা নাই নেকি? ADC চহী কৰিলে ভাল। চিলটো মাৰি আনক। হয়, আছে। এই, ক'ত আছে? হয়, আছে, আছে। কৈছে, কৈছে, কৈছে। No Burma State! No Burma State! Company মাটি দিয়া নহ'ব! কোম্পানী মাটি দিয়া নহ'ব! কৰ্পৰেট মাটি দিয়া নহ'ব! কৰ্পৰেট মাটি দিয়া নহ'ব! Save Karbi Anglong! Save Karbi Anglong! Karbi Anglong বেদখল! কাৰ্বি আংলং বেদখল! Sixth Schedule only! Sixth Schedule only! Indigenous people only! Indigenous people only! Protest rally পাতিলোঁ। ইয়াতে APHLC আছে, কংগ্ৰেছ, IPP, CPIML, তাৰপিছত NPP আছে, তাৰপিছতে ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন, ইয়াতে সকলো আমি ইয়াত আহি পেলাই প্ৰটেষ্ট কৰিলোঁ। কি কাৰণে প্ৰটেষ্ট কৰিবলগীয়া হ'ল যে BJP party Karbi Anglong আৰু ডিমা হাছাও মাটিখিনি গোটেই মানে কৰ্পৰেট হাতত বিক্ৰী কৰি দিলে। গতিকে আমি অপ'জ কৰিছোঁ যে আমি মাটিটো আমি দিব নোৱাৰোঁ, কাৰণ আমাৰ ভৱিষ্যতৰ কথা আছে, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কথা আছে। গতিকে আমি যদি মাটি আমি যদি এৰি দিওঁ, গতিকে আমাৰ অন্ধকাৰ হ'ব কাৰ্বি আংলং। গতিকে BJPবিলাক বহুতখিনি মানে উৎপাতটো বেছি হ'ল BJP political পাৰ্টিটো। মানে কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাওটো আমাক শান্তি দিয়া নাই। গতিকে আমি শান্তিৰে থাকিবলৈ পাব লাগে। আমাৰ ভৱিষ্যত প্ৰজন্মৰ কথা আছে, আমাৰ সংৰক্ষণ হ'ব লাগে, আমাৰ ভূমি, মাটি আৰু আমাৰ দেশৰ আমাৰ সুৰক্ষিত হ'ব লাগে। আমাৰ দেশৰ আৰু আমাৰ জনসাধাৰণ আমাৰ সুৰক্ষিত হোৱা নাই। গতিকে আমি বহুত বিপদৰ ভিতৰতে আছোঁ। গতিকে আমি কৰ্পৰেট আমি মাটি দিব নোৱাৰোঁ। আম্বানী আদানীক আমি কেতিয়াও মাটি আমি দিব নোৱাৰোঁ। যিহেতু ইয়াতে মাটি আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলৰ মাটি হয়, ইয়াতে ছিক্স শ্বিডিউলৰ আণ্ডাৰতে আছে। গতিকে ছিক্স শ্বিডিউলৰ মাটি নন ট্ৰাইবেলক আমি দিব নোৱাৰে। এইটো আমাৰ সংবিধানত লিখা আছে। গতিকে আমি প্ৰটেষ্ট কৰিলোঁ আৰু প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম। আমি কেতিয়াও মানি নলয়, মানিব নোৱাৰোঁ। আৰু ইয়াতে PGR, VGR আজিলৈকে এভিকশ্যন হোৱা নাই। প্ৰত্যেক বছৰে আমি ইয়াতে প্ৰটেষ্ট কৰি আছোঁ, PGR, VGR eviction হ'ব লাগে বুলি কৈছোঁ। কিন্তু আজিলৈকে ইমানখিনি PGR, VGR মাটি আছে কাৰ্বি আংলঙত, আজিলৈকে প্ৰটেকশ্যন হোৱা নাই, মানে ইভিকশ্যন হোৱা নাই। গতিকে ইভিকশ্যনটো সোনকালে কৰিলে ভাল। এতিয়া ধৰক বহিৰাগত ইয়াতে আছে, বহিৰাগত বিহাৰী আৰু বেংগলীবিলাক ইয়াতে PGR, VGR মাটি বাস কৰি আছে। তেওঁলোকে ইলিগেল ইনক্ৰ'চাৰ হয়। গতিকে এই ইনক্ৰ'চাৰটো মানুহবিলাকক অতি সোনকালে মানে ইভিকশ্যন কৰি দিব লাগে। কাৰ্বি আংলং, আমাৰ ৰাজ্যৰ মাটি, কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও মাটি আমাৰ মুক্ত হ'ব লাগে, ভাল হ'ব লাগে, আমাৰ ভৱিষ্যত উজ্জ্বল হ'ব লাগে। গতিকে এইটো PGR, VGR মাটি বহুতে আছে ইয়াতে, বোকাজান আছে, যাদৱ ৰায় গ্ৰাণ্ট, তাৰপিছতে উত্তৰ বৰবিলত আছে PGR, VGR মাটি, তাৰপিছতে লৰিংথেপিত আছে, তাৰপিছতে খেৰণিত আছে, এইবিলাক গোটেইখিনি PGR, VGR eviction হোৱা নাই। এইটো বিজেপি পাৰ্টিটো চূড়ান্ত ব্যৰ্থ হৈছে। সেইটো কাৰণে বহুত দুখিত। আমাৰ PGR, VGR eviction কৰিব লাগে বুলি আমি প্ৰটেকশ্যন কৰাৰ সময়ত মানুহ মৰিলে, এইটো এতিয়ালৈকে মানুহটো ক্ষতিপূৰণ পোৱা নাই, তাৰপিছত চাকৰিও পোৱা নাই তাৰ পৰিয়ালবিলাক। গতিকে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, পৰিয়ালবিলাকক চাকৰি প্ৰদান কৰিব লাগে আৰু কম্পেনচেশ্যন দিব লাগে, যিখিনি ক্ষতিপূৰণ হৈছে। যিটো ডিচিজ ফেমিলিবিলাক এতিয়া বহুত কষ্টৰে আছে, তেওঁলোকে বহুত দুখীয়া পৰিয়াল হয়, গতিকে ক্ষতিপূৰণটো সোনকালে দিব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। Kardom. Si chingrum nangkok tangte, jongdam nangkok titi, jongdamde pu tangte BJP sorkar hadi jasemet jongdam nangkok. Lake BJP sorkar atum ke Karbi Anglong alongle aphan si kaiketa amek nangpilo. Lasi netum Karbi Anglong alongle phelang jok nangji pusi netum all party do-an lapen social organization do-an netum chelangpet si netum Karbi Club lapen ladak DC office an netum mass rally vanglo. Lasi labangso mass rally along kacherap kacheto ahin ahin pen kevang atum aphan tame korte ingjir pai papun atum aphan tame neli ahin pen akiro pe alanglitum longle phelang kachinghon ajok, longle phelang jok nangji pajok lang tame alangtum sonsori asai do pen alangtum kevang alangtum aphan kechengsi ke kachoro lo. Lasi jasemet ilitum ove kimi aphan si neli kaiketa message pi, ove kimi atum ta methang alongle phelang along jok nangji pulote kaiketa ove kimi nangbar nangji pusi neli kejong pon nangtu. Athe pusi ove kimi aphan neli kaike message pi lo. Longle phelang jongsi avedet pote ilitum ke ove kimi ke charli ta charli, jongjong charli nak po ilitum. Lasi kaiketa itum longle phelang jok nangji pulote kaiketa ove kimi atum kaiketa akeng kamang chejor nangji. Kaiketa ove kimi atum labangso kachesong along longle phelang jok nangji pu kachesong along kaiketa akeng kamang chejor dun nangji si neli kaiketa a message kipi kangtung. Lasi netum pini ladak party tame dolo, political party ta dolo lapen social organization dolo, netum chelangpet pen netum Karbi Anglong alongle phelang jok nangji lapen kita ta netum APHLC ahin pen ke netum ke chedon ingdekle BJP sorkar atum kaiketa Karbi Anglong alongle phelang kejor netum chedon ingdek ningdang samsi. Lasi netum kedamtang Borjan along sitame solar project tame amek nangpilo, khangjang sitame netum haladak ta netum chesong chesong pen netum angthek longlo, netum hadak chesong chesong pen chundetlo. Lasi non labangso solar project angko puthot Borjan havar si nangkepiji aphan chesik dinglo, labangke Langvoku havar alongsi nangbilipo labangso solar project ta. Angko labangso solar project matha nelitum chesong nanglipo lapen netum labangso solar project along kachesong ke netum Borjan havar la chokli kaprek kaprek homosti netum bidap netum longle phelang pajok longle netum kaiketa me kengkam chejor dunji. Lasi kaiketa me netum ke kengkam chejor dunverlo, longle phelang jok nangji pulote. La ahok lo itum longle phelang ave te ilitum konatlo kedo kethai podi. Itum ke bang adet dam pen ilitum longle phelang nam longle. Ilitum ke sitame ladak kaiketa Karbi Anglong along ke non tribal atum si longle phelang ke kaiketa nangnam dun aret, land patta nanglong dun aret, trading license nanglong dun aret, voter list nangjok dun aret ite. Lasi lahai abang ke prapjin pen immediately pen cancel nangpo lahai ahin. Lasi neli ahin me la-an si pachini pon.